10-тәи афестиваль ачечен бардшәаҳәаҩы, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала еибашьуаз имам Алим Султанов игәалашәара иазкуп. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Жәларбжьаратәи афестиваль «Ашәа узысҳәоит, Аԥсынра» шықәсык ахь знык имҩаԥысуеит. Иара асахьаркыра-музыкатә ҟазара арҿиареи аҟыбаҩ злоу ралкаареи, дара асахьаркырала иҳараку арҿиамҭақәа раԥҵаразы агәацԥыҳәара рыҭареи иазкуп. Ишәымкәа ҳанаиара ҳзымнажьт, изызоураны иахьа аҭынчра чаԥо. Для друзей, приятель я хороший, каждый стих мой душу зверю лечит. Афестиваль алахәылацәа рахьтә зегь реиҳа иқәыԥшу Теона Ҭачлиаԥҳа лоуп. Лара ҩаԥҵамҭак налыгӡеит, акы ԥсышәала, егьи ҭырқә бызшәала. Ашәаҳәара сыԥсҭазаара иахәҭакуп, асценахь сцәырҵаанӡа сгәы хыҭ-хыҭуеит, аха еснагь схы аус адызулоит ҳәа азгәалҭоит аҭыԥҳа. Gazete okudum, ne de var haber derdi ya sakladım bugün. Kaç öpücük olmuş, inanamazsın aşkım, hesapladım bugün. Убри саныхәыҷыз аахыс даара исгәаԥхон убри ашәа, ҭырқә бызшәалагьы иахьааз иаҳагьы исгәаԥхеит, уи иаҳа ибзиа избо абызшәоуп. Сгәы хыҭ-хыҭуеит ашәақәа анысҳәо, аха урысшәала уҳәозар, верю в себя. Саныхәыҷыз аахыс сыԥсҭазаара иахәҭакуп. Ашәаҳәара даара бзиа избон, уажәы абыргцәа срабадырит абри агитараҿы ихәмаруа. Даара исгәаԥхеит, аиашазы, ишыхәмаруаз. Дара исарҳәеит, иаҳагьы иҿыцқәоу агитара хархәашьа. Афестиваль рхы аладырхәит аԥсуа шәаҳәаҩцәа реиԥш Удмуртиатәи Ареспубликеи Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликеи рҟынтәи ашәаҳәаҩцәагьы. Обычно я приезжаю сюда со своими авторскими песнями. Ну, сегодня в порядке исключения мы решили вспомнить песни из репертуара знаменитого в своё время легендарного вокально-инструментального ансамбля «Абазинка», руководителем которого является Владимир Чикатуев. Вот одна из песен как раз из репертуара вот этого ансамбля. И называется она «Останется моё сердце». Текст Керима Мхце, музыка Владимира Чикатуева. Творчество, оно является нашим хобби. Каждый из нас где-то работает, каким-то основным занятием занимается, и если их взаимоотношения как бы проанализировать, я, например, считаю, что творчество даёт энергию, силы для основной другой работы. Ашәақәа аԥызҵо, амузыкатә инструментқәа рҿы ихәмаруа рхы аадырԥшыртә аҭагылазаашьа рыҭара, насгьы аҿар радыԥхьалара, ажәытә аԥсуа рҳәагақәа рзыхынҳәра, реиҭарҿиара, абри ауп афестиваль хықәкыс иамоу ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Уаха аҭаацәа русқәа ҟаҵаны ианааилатәалак, иааилатәаны ихәмаруан аҭаацәа, еиднакылон, ашәа азеиԥш рҳәон. Абри атрадициа рҿиалатәуп, иӡыргалатәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари аиааира ашықәс ҳҭагылоуп, ижәбоит. Аиааира анцо, уҩыза аныҳәа назгәоуҭо, иалахәызгьы угәалауршәароуп. Иахьа ари ачечен бард изаҳкит. Иашәа абри анҳаҳауаз аибашьра ҳара ҳацнаҵон. Убри аҟынтәи абри иара ихьӡала имҩаԥаҳгеит. Иахьа ари аполитика ҵакгьы амазар ҟалап. Ари ҳаҭырқәҵароуп абра, иаани, ҳацеибашьуаз рганахьала, ҳганахьала дара рахь. Ҳашьа Абаза аҷкәын иахьа абра далахәуп, ижәбоит. Абри 10 шықәса инеиԥынкылан даауеит. Ҳара ҳаишьцәоуп, ҳаицеибашьуазар ашәагьы еицаҳҳәалароуп. Афестиваль иалахәыз зегьы адипломқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи ранаршьеит. Сыԥсадгьыл ԥшӡа, сыԥсахара, бзиа ушызбо са исызҳәом азгәазҳара. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.